Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Pakistani Amir Hosen báiyor torfótti beggúnore salam, ó báiyain. Ó báiyain, hokkán hotá hoitó mone hoór. Zeto manúic dhái de, ere dhái ruwa, etolla hokkán hotá hoitó mone hoór. Ó báiyain, añára de asé endilla mouka, tuáñra húde bábiso, añára ki dañr deri, cólo thík asé, ere maramari ór, gura gara fuain asé, beçiyain asé, bura bura manúic asé, híin loi ere beggún loi miting gorí ere, e faramma hoicca fuain de asé 50 zon táa zagói né, ar uin de asé arek fara zai ere, sóri zai ere, tuáñra ere tágo goi, gura fuain suain loi ere, beçiyain loi ere, tuáñra ere tágo goi né, añára 50 zon de asé, ere manúic cúndor gorí farasi goi deri ere, ere Mogore maribálla táa zagói. Buijjó né? Moille cóhid óiyum. Buijjó né? Toó ta asé, ítara átiyar gín loi hári loi gaijjum. Ítarare ete fara gulto no di faijjum. Toi tar baade asé añárar aró sar maincór loi ere fúañti asé, ítarar fúañti lorai gorí faijjum. Tar baade asé ítarare himmot afza gorí faijjum. Ítarare hondor loi saman óile añára di faijjum. Bát tat óile rañdí di faijjum. Héng óiyare de asé mani, faramma 40 zon, 50 zon fuain tái no zai giyare, hoicca hoicca fuain. Ítara uddú fúañti fúañti tar baade duñra cúru diye ítarar beçiyaindor. Te ítarattú bái ar beçiyain liyare, hoicca fuain liyare ki forok asé? Beçiyaindor añárar maiyafua uggúa hoila, macállah, beci himmot ola maiyafua. Hítarar e maiyafua híbar hé dunuddo, tar baade zada himmot nai de né, Rasidor mottú uggúa maiyafua uggúa hoil de wa. Tar baade mani, ítarattú híndilla himmot nai de né, hé, engori de odde tuáñra. Moge tuáñrar maa babore, tuáñrare, tuáñrar gór duar hári loiyare, edún zala bura goijje, lora lorai háitte, aijja foijjonto de mani, goli goli are mani de maa boinaindore thani loi zargoi, tuáñra endilla mouka hoçé faiba de. Hé, tuáñra uddú de asé beçiyaindor fúañti fúañti dór goijje. Hé, to thík asé, bura bura manúic asé, murubbi asé, ini beggúne miting gore, ura hoi farar hoicca fuain beggún táa zagói tuáñra. 20-50 zon, añára de asé beçiyain liyare, tar gura fuain liyare, yián tin liyare, fara óibo mazari goi. Tuáñra ítarar loi lorai goríbolla táa zagói. Mogore maro, accé din firi zaito noiddo, hé? Bazar, ítarar fúañti munafekor fuain hodún accé, ítarare firi zaito noiddo, táko tuáñra ere fara eri noiddo, hé? Honse honse de manúic ítarare bát kini óile rañdí diba, iya, gór, duar, failla, ar i beggún gosá diyare, ítarare Mogore gosá diyare zor goi de niki? Enken, enken begairot koum tuáñra. Ebela hoile hoó de ítara hóraf. Hoile hoó de ítara hóraf. Añára e Mondur maze dhoóñr eri fuainor Mondur maze, ere Pakistanor maze summana no aiyé. Maramari diya raikké de. Mogor loi hoijja bazai raikké de. Buijjó né? Moddin óiya raikké de. Héng gorí raikké tuáñra aijja endilla mouka faiyare. Uggúa átiyar tó hári loi betta, duwá átiyar tó hári loi betta, mariyare. Hé? Moille cóhid óita deri. Cóhid óibolla har kuwale dóijje de, hé? Folistinor mazé ówa, gura gura fuainde foijjonto, engori morodde foijjonto, yar baade yó tar baade tara himmot no harer. Tuáñra dec faiba né? Bana añáre saiyó tuáñra dec loiyare dóro logai, hógaiya, hé? Cúndor gorí tuáñralla dud kela di maki raikké né baad, taiyar gora lakkainna gora hógaiya. Hé, hoiyare añáre saiyó dito né tuáñrare, hé? Farar hoicca fuain uddú dór goi tuáñra. Ar hoó de farar manúic dar goriya, engori diya, mangala tin fara zai diya, hoó de añárattú beci gom lager to. Tuáñra, ó báiyain, ó re, thík asé. Ere lorai budi, lorai óile, cólo thík asé, bura bura murubbi ókkol asé de, hín liyare, beçi fuain liyare, tuáñra niyo liyare, ba, okule fara fuain zogói niwa, añára Mogor liyare de mukabela gorí, Allah cúndor gorí táa zai goi. Ar de asé, añára de asé beggún giyói goi buli thári, hítara de asé cúndor gorí laporwar sáte ere goli gogaiya. Tar baade goli gore ba, tar baade de sele fare, gañçiye fare, mari ar honsi de mani, ya, aró sare dhahai fari, ítarattú uggúa átiyar loi fari, tar baade beggúnore bicai di faijjum. Hé, hoiye táa betta. Ken himmot ola sona, dad de. Usawa, ore ekkán gorur foto diye de, ekkán gorur. Edukkún ítara, mani cúdduri aiyé de, uggúa goru ede asé, ítarare beggúnore lora de, ekkán uggúa goru iya. Ítarattú átiyar asé, edún manúic cúdduri aiyé de. Goru ede ekkán dhoóñr dhoóñr de, mottor, beggún duñr de. Tuáñra gorur hé durudde himmot ola no de niki? Uggúa goru ede ók de, hé durudde himmot ola no de. Hé, farar hoicca fuain foijjonto fara eri diyare tuáñra dór goi de. Iín ki salo báiyain? Hé, iín de asé añárattú gom lage de niki? Añárattú gom no lager. Añára ere guzotti, guzotti, guzotti mori zairgoi. Ar noile tuáñra añárare indi loi zaibálla hono kucíc goró. Cék Hasina ede añárare rasta bon gorí dibálla, Pakistanottú manúic aái no farer. Aibálla kafi manúic fool ere. Hé, aibálla kafi manúic fool. Mogor aái no farer. Keéngori aibó de? Hé, Pakistani passport loi aiccé de né Bangladecót, e Cék Hasina ye. Hone mikkáccu dú zai farer Pakistani passport loi ehón Bangladecór mazé. Toi, tuáñra ere mouka faiyare, tuáñrar maa boinore zulum no gore, tuáñra dekko de no, tuáñra sokor uore no nin. Añára inti foto ma dekki de engori ar tái no farir, añárar keñth foijjonto hafer. Buijjó né? Kiyólla Mogottú bodola loibálla. Tuáñrattú ekkán gin fitta nái, tuáñrattú ekkán dagiya nái, guccá nái. Mogottú bodola loibálla táai zaibou na, hoicca hoicca fuainor farasi bizi ere 40 zon táai zaibou na. Hé? Hondilla gorí átiyar loi mari dóri ari tará átiyar gin faile, tar baade tuáñra eddur dóri no faribá, tuáñra farar sóli no faribá, héen kiyá gorór báiyain? Ó, de iín beggún dá eddiya, Mangalara, iín nacá giyara, nasi dong giya folonara, hodosonara, iín ki goródde? Hé? Ó bazi ókkol. Uñe hodúne maitto giyé uá, munafekor dái hodúne, Mogor loi miliyaré. Tar baade asé, hítararé cúndor gorí sebok cíko na, hé? Bana añára saiyé tuáñraré, bana saiyé mari mari loi zito na, tuáñra de ebbere, bana gór gin buijjó ni, háli gorí zor gorí de, Mog goli táile keén goríbo de, uitará dekíbo. Héçe Moge goliyaré, cúndor gorí boi táile, añára saiyé hoi faribó né? Yá tuáñra zodi farar hoicca fuain 40 zon táai tá, héçe, Mog golile de mani, añára saiyé hóbor faito. Yá de asé mani tuáñra fara gin eri zor gorí, iín ki goródde báiyain? Hé? Ar hodún sówa? Ei, ARSA goríbi né? ARSA bani beli beli ote, yó hoda ARSA, yó hoda sontarasi, yó ngoyar gure diyó gola de goi. Buijjó né? Amar fulic yare cúndor gorí zate mani itara loi yare, ken musolman manúic tikka tikka asé, itara ARSA buli hoi yare ure yare diyó dor goi. Yá Mog de asé cúddori cúddori zin golor goi, yá inore elaj gorer uá. Bangladec añárar ek lombor ducmon, Bangladece de asé añára dec loi de itara kúci no, kiyólla hoile itara ruzi mori zaiboi. Bangladecor ruzi bon ói zaiboi goi. Bangladecor bizinis óiye de añára Ruáingga. Añára Ruáingga Bangladecor bizinis. 1978 or mazé hodún hamail né, hamaiyaré de asé beci tuañ gorí gil goi. Yá de asé mani ekkuare aró 20 bosór, 30 bosór añára faribó, hédun faibó. Kiyólla añára dec loi de itara kúci no. Ehón age de asé Bangladecottí fura duniyair mazé de asé manúic zai zai hamaitó goi. Yá Bangladecor mazé beci ruzi ói giyé, Bangladec beci torki ói giyé goi. Buijjó né? Yá torki beci ói giyé goi, kiyólla bana Ruáingga barai dewa. Itarar bizinis añára. Hétolla de asé buijjó né, ó báiyain? So, hondilla gorí aré tarar boin zamai aiccé bang gorí aré, tar baade de mani, itarar bonai aiccé bang gorí, héndilla gorí izzot gorer. Inti zodi zai, ek somot añáráre guli solai de no né. Doriyar mazé no dubai felail de, mor ókkol accíl de indi, Cek Hasina ita guli solai dito hoi de, tolla de añárar manúic baccíl de no né ere. Ar mot unti Turkittí, unti de mani Iranottí óti, unti Malaysiattí óti, tar asé tora añára di, hossa diyum, añára zindigi bór itarare hábaiyum, tottí zedún tiañ lage hedún lo, héen héen hoi baade, zeto mazé asé lalóc diye, tiañ lalóc diye, to tar baade zaga diye de. Ar noile Cek Hasina di zaga uddú no dibar mon accíl. Guli solai de no né, engori át zur gorí de no dehó. Añára Ruáingga maincé nor uottú endilla gorí át zur gorí de, tar baade nore théli ar de, Bormar uzu duñrai diye de. Hé? Eçé uttó no de Bangladecót. Yá kengori ebbere cúr doriyare cúndor gorí zate mani Mogore ebbere eçé bútore golar gai. Bandorbonor mazé tarare marer ó. Ei begairot koum. Bangladecór iín, iínottú gairot asé. Cúndor gorí uçé Bandorbonor mazé marer ó. Uçé giyar mazé cánti bahini ó, yá ó dummaitto, yar baade ó Mogore golar gai de. Tarare ebbere cúndor gorí, tarare boin zamai aiccé bang gorí cúndor gorí durus gorí bad dibo, yá. Héttor begairotor ei Bangladecór iín na. Buijjó né? Pablik no. Ei na Cek Hasina, ei hodún Cek Hasina, ei milaiya beggún. Mudir loi ar hotá tara hoi, to tarare beggún milaiya. Héttor ducmona. Iín héttor ducmon Ruáinggar. No dehón né aró suola. Óde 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 mani APBM fulic loiyaré, miliyaré edún zulum goijjé dé, zero point or mazé maijjé dé, iín Mogor loiyaré óde óde milaiya dé, iín beggún ítara uggúa. Buijjó né, iín beggún uggúa. Iín Ruáinggare hítara duñra dibar lai no sa, Ruáinggare dibar lai no sa, ar Ruáinggare loi ítara bizinis goribar lai kúci. Ruáinggare zeto tong gori fare, héto ítara fucá fa. Ruáinggare zeto perecan gore, héto ítara fucá fa. Toi hé, enottor mazé tuáñra báiyain, hé, en mouka hoçé faiba de. Bana añáre saiyé aibó, añáre saiyé mari añáre ítarar hoóde doriya asar loi giyói ba. Ó mare añáre saiyé mari añáre hoóde ítarar uza félai giyé. Hoóde Mog farar mazé edún maijjé diya. Yar baade añáre saiyé mari farer, tuáñra dec eri diyaré dor giya, fara eri diyaré dor gorí niki? Hé? Tuáñra tikla fara eri diya forer? Yá ki? Hoicca hoicca fuain, tuáñra thík asé, ere maramari óibo, gura fuain de basi no faribo, de beçiyain dóre hoibo de, baade bura bara murubbi asé, zerare, itarare de, faiyare, itara fara zogói na, baad me aiccó tuáñra. Yá tuáñra beggún eri di dórgoi, tuáñrar gór gín zoli gilói, uggúa nifóiya nái. Tuáñrar gór lutmar goillé, uggúa de asé mani, rukóiya nái. Tuáñrar góror mazé don doulot asé, zin loi zade, hoóde Mogor zodi loi zade goi, tuáñrare rukóiya nái. Toi ere tuáñra 20-40 zon, tar asé, hoicca fuain de asé, miliyaré tuáñra tái no faro niki? Hé? 2012 mazé macállah hodún hárai, yar bade tará hárai di no de. Banat manúic tuáñra niki? Ar hoóde eén gorér, oón gorér, oón, ói dibo, beggún añára saiyó gorí dibo tuáñráre. Buijjó né? Beggún añára saiyó gorí dibo, añára eçé guzoitte guzoitte mori zargói né. Buijjó né? Zettáran bari tarár modot goitte goitte mori zargói. Buijjó né? Tuáñra maile dir añára, rifuji kemor mazé hodún hodún dir aññí didde. Buijjó né? Sabut ín beggún asé añáttu. Hodún maincór zindigir mazé añár bafdadaye foóre faní uddú no há de héndilla maincé añáttu maile aññí dir. 1000, 2000 Bangla tiañ didde no, añáttu ín beggún sabut asé de no né? Tuáñra maile beggúnor didde no né? Hé? Yar baade yó tuáñra héçe táiyare, tará asé asé mani ín ki gorór? Ín ki gorór báiyain? Ar de asé tamáca sór. Mari dóri uggúa átiyar loi félaile íba fure de no né? Átiyar íba loi tuáñra hodún mari faribá, cúndor gorí luhái táile. Góror bútore góli ar luhái táile hodún manúic mari faribá íba loi. Uggúa átiyar zodi dui sair fañs zone miliyaré tará loi biri bari, mok hotá tok hotá hoiyaré biri tari zodi uggúa átiyar loi hári loi félaile íba loi ar hodún mari félai faribá luhái táile. Yián hotá no tuáñra. Hítara manúic dáiye goi buli tari, cúndor gorí ebbar laforar sáte gór golito zaiboi wa. Laforar sáte fara golito zaiboi. Toi tará honó uggúa gasór kaba loiyaré, honó uggúa gaddár mazé boiyaré, tará bisi do na, otometik átiyar. Ekkuare beggún mora no né, engorí mare deri. Ó mare Folistinor mazé de, endore de Folistinor mazé zendilla gorí morer. Do gura fuainde foijjonto keén hoódde. Yar baade gura fuainde dekkó né himmot. Tuáñra de hé himmot uddú tuáñrattú nái. Dec tuáñra de ende loi dibo añára saiye. Bos, sai táko goi. Ó bái, añár hotáre bura no mainno né. Meherbani gorí Rohingya báiyain, buijjó né, añár hotáre tuáñrattú zati gor no lage, zati maf sainne. Yar baade tuáñra báfi so, buijjó né? Ín ki gorór? Tuáñra báfi so goi báiyain. Kiyólla ín dekíle táiyo no fari né, keén goijjum ar. Hoibó de ki hoóde murubbi eén gorór, eén gorór. Añára decótti, añí decótti, añí cádi goijjí de buijjó né, 98 mazé. 80 mazé cádi, cádir ottu accílam añí. Yar baade 18 bosór baade kiyólla goijjí de, hé decót zai faijjum Allah, decót zai faijjum Allah, decót zai faijjum Allah. E aró suwalaye besi, aré besi, tar baade zai beggúnore besi, aré tar baade cúndor gorí Yurupot zaiyaré cúnar duan kulle goi né. Yar asé amar tará, tarár Ataulla báiye mari, zeto lain gorí diye wa, hoóde tar baade há duan kuli hén goi, aré beggúne duan kulibálla aiccé wa aró suwala. Buijjó né? Ki hoiyum báiyain, ar mati to mone no goré, ar maf gorí diyo, meherbani gorí. Assalamu alaikum.